Ad uɣaleɣ ar usefru. Lameɛna atan cerḍent-iyi-t-id d acewwiq. Awal-agi ad t-id-awiɣ ɣef tidak yestufan. Ad heddrent deg tidak ixeddmen, deg tidak ara d-iǧǧen, akka i d-teǧǧa akka Ḥuriya, akka i d-ǧǧan wiyaḍ. Nekkni aql-aɣ netteddu ɣef yidles. Taẓuri-agi tella deg uqerray-nneɣ, ur nezmir ara ad tt-nekkes alma nemmut. Carrière-agi, alamma d ayen, neɣ uddin-as lbumba ad yafeg. Win ara ixeddmen ɣef yidles, win ara ixeddmen ɣef umezruy. Tameṭṭut ara yesseffɣen ad tettɛezzir, ad tettbekkir, ur teggan ara. Tid yestufan, wa s-semmi abeɛɛuc, wa s-semmi ayennat. Ufiɣ-d abeɛɛuc belli d tizizwit, mi ara d-texleq d abeɛɛuc, tettuɣal d tizizwit. Tagi deg lxaṭer akk i tzizwa, iteddun akk ɣef yidles. Tizizwa-agi d tilawin lɛali. Tizizwit, gemreɣ lenwar, lweɛd-ik Allah. Ẓeṭṭeɣ tamment uḥedruc. Agrud fell-as i ifeṭṭer. Lweɛd-ik Allah. Ad igmer ad yettfak ruruc. Tessnem d acu i d asfekrurec? Ad yečč tamment-nni, ad yesfekruruc, ad yennerni. Neɣ win ihelken yenṭer, win ihelken yenṭer, ad yeḥlu ur yettɛukkuc. D Ṛebbi i ɣ-ifkan leqder, i ɣ-ifkan leqder. Nekreh tariḥt uxenfuc. Tixret i tismin d ccer, lweɛd-ik Allah. Ad nkes akk deg yiwen lḥuc. Tixret i tismin d ccer, nkes akk deg yiwen lḥuc. Ad negmer akk lenwar lɛali. Ihdu Ṛebbi ur d-ihdi, yesseddu-yaɣ-d nekkni. Am yeɛfu Ṛebbi, a Nna Sasa, daɣen d tanaẓurt s wazal-is, aṭas i tt-yessnen, aṭas ahat ur tt-nessin ara. Ɛerḍem ad teslem atah ccbaḥa n yidles d teqbaylit, akka nettagem-it-id ar tlawin-agi, skud mazal tilawin-agi, mazal idles-nneɣ bxir. Nna Ḥuriya, asmi tedder, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, aṭas i tedder di tatut, malheureusement, almi d aɣ-teǧǧa ass-agi. Aṭas i yessabnen ṣṣut-is, aṭas i yessabnen ccna-is, aṭas i yessabnen ayen yeǧǧa. Faṛes imdanen skud ddren, mi kecmen ddaw tmedlin, atah lkun tella ass-agi, am akken d-nenna Ɛadil, am akken d-nenna akkit, ad tefṛeḥ. Meɛna nekkni nebɣa ad d-nas mi tedder, ur yektib ara kan Ṛebbi, ass-nni tṛuḥ ar sbiṭar. Ur ẓriɣ ara uma ara fkeɣ akka ad d-yernu awal, neɣ nɛeddi s awal n taggara. Zahra, ad d-ternuḍ awal? Akken i nebɣu nini-d drus, d agerruj gar yigurrajen n ccna neɣ n tnaẓurt taqbaylit. Ur nezmir ara ad neḥku fell-as akka deg uzgen n ssaɛa neɣ deg ssaɛa. D yiwet i yuklalen aṭas n leqder, tuklal aṭas n tejmilin. Malheureusement, nenna-d, wah a Rebbi lukan tajmilt-agi mi tella akkenni, Allah ɣaleb, teɣli-d deg lehlak, truḥ ar sbiṭar, ur tektib ara. Ass-agi, d acu ara d-nini? Ad s-nini ṣṣber i yelli-s, mačči lḥaǧa i isehlen. Am d-nini aql-aɣ d tatmatin-im, ass-a, azekka, akken i m-d-nenna déjà yakan Tamaziɣt Musawi. Tilifunat-nneɣ, atni numéro-at ar ɣur-m. Lweqt i m-ihwa, lweqt i tuḥwaǧeḍ kra, siwel-d. Ncallah mačči d tajmilt taneggarut. mačči d tamezwarut, parce que nniɣ-am tuklal aṭas n tejmilin. Ad d-iniɣ nekki s yisem-iw, tanemmirt i Tmaziɣt Musawit i tis snat i ɣ-d-ijemɛen ar dagi. Tanemmirt i kemmi i ɣ-d-ildin tawwurt deg uxxam-is. S lferḥ d ameqqran i nella ass-agi gar-awen. Tanemmirt i yinebgawen n lḥerma i yellan gar-aneɣ. Tanemmirt i yigad i ɣ-d-isḥessen. Ad d-iniɣ aql-aɣ ass-agi deg uxxam n Ḥuriya, nerra-yas tajmilt, lmut-is. Ad d-ifk après lkuraǧ i warraw-is, ad d-ifk après lkuraǧ i yelli-s. Ad m-d-nini Ɛadila, malak ad teḥwaǧeḍ, malak aql-aɣ ɣur-m, aql-aɣ tiyessetmatin-im, numéro tesɛiḍ, nettemsawa nekk yid-m, nemyussan, ama nekk yid-m, ama nekk d yemma-m, aṭas i nemyussan. Lḥemdullah, ass-agi ad txelleṣ amkan-is, ad tt-irḥem Ṛebbi, teǧǧa-kem-id deg uxxam-im. Mačči d awal n taggara, ncallah. Awal mazal ad iseqdec awal. Ad s-ibarek Ṛebbi Tmaziɣt Musawi i ɣ-d-ijemɛen. Cenniḍt kif kif. Ṛebbi Ɛadila i ɣ-d-ilin tawwurt. Nekki daɣenni, ɣas ɣelbeɣ yemma-m deg leɛmer, meɛna nekki am yemma-m. Bɣiɣ ad d-tiniḍ jida kif kif. Ddeqs i d-nelḥa nekk yid-s, ddeqs i nettemlili. Mačči d ayen ara nettu, mačči d kunwi kan, yezmer ad tt-tettum kunwi, nekkni xaṭi. Axaṭer yesdukkel-aɣ lhemm, yesdukkel-aɣ lḥif. Mačči dɣa almi nenḥaf i necna, d tinaẓurin i nella deg idammen, umbeɛd nekkenti nessufuɣ-d ayen yellan akkenni. Ayen ttɛicint yessetma-tneɣ, ayen ttɛicin akkit tmetti-nneɣ, nessedday-d ayen i nesɛa nekkni. Nekkni nṣebber, nettarra iman-nneɣ ur nesɛeddaw ara. Nekk yiwet tɛidelt iḍar-ik ma ur tesɛiḍ ara taḥkayt. Nekkenti neččur d leɣben, nniɣ-as nekki taḥkayt awi tt-id-nkent. Ameɛna ur ḥekkuɣ ara. Ur ilaq ara neḥku ayen iɛeddan, ilaq ad nqerreb ar zdat. Ayen i lḥif akkit, ussan iberkanen akkit, Ɛadil ur t-neggar ara deg uqerruy-im. Ur sḥissif ara ɣef wayen i tenɛetteb yemma-m. D lǧihad i tjuhed mi testaqel, tḥerr-d axxam, tḥerr-d arraw-is tturebban, wennɛen, ad ten-iḥrez Ṛebbi. Tura nettat, ḍemɛeɣ d tafat i tt-id-imuggren. Ḍemɛeɣ attan deg lǧennet n Firdus. Ḍemɛeɣ lmalayek ad s-d-zzint. Ḍemɛeɣ ad tt-id-mmagren inaẓuren imezwura. Ay aseɛdi-s, tewweḍ amkan-is. Ay aseɛdi-s, tewweḍ amkan-is. Awal ar tmaziɣt. Tanemmirt a Nna Sasa, s teɣzi leɛmer-im, ncallah ad d-uɣaleɣ qbel ar xalti Malika, umbeɛd ad m-d-fkeɣ awal n taggara. Azul fell-awen. D tameṭṭut lɛali, yal axxam tekcem-it. Ala win tessru, ala win tessefraḥ. D tameṭṭut igerrzen almi dayen. Lezzayer merra, Lanjiri merra. Nniɣ-as lukan ad tidireḍ, ad xedmeɣ yid-m leknif. Nniɣ-as wellah ar dduɣ yid-m anga teddiḍ. Nniɣ-as dɛu kan ad teḥluḍ, ncallah Rebbi ad teḥluḍ, ad nruḥ ɣur-m. Nniɣ-ak ncallah. Nniɣ-ak ncallah ad d-ifk Rebbi lkuraǧ i warraw-is, d yelli-s, d imawlan-is. Rebbi d ayen lɛali akk i d-yeǧǧa deg uxxam-is. Ur d-yeǧǧi ara ayen n diri, ama ar medden, ama win immuten iṭ temmut, ini yewhem. Win tt-yuɛan deg portable ad d-yini Ḥuriya i temmut. Dayen, bɣant-tt akk tlawin, zzhu lɣaci, d awal lɛali, tesɛa awal lɛali, awal ḥninen, anga teqqim tettekleḍ fell-as. D tameṭṭut d wawal, ṣaḥit. Acu ad d-iniɣ nniḍen, zemreɣ ad d-iniɣ nekk ar tura ur umineɣ ara temmut yemma, xaṭer yuɛer bac ad d-tiniḍ akka tayemmat neɣ win ɛzizen fell-ak iruḥ neɣ yemmut. Mi ilaq ad namen, ilaq ad nesɛu lkuraǧ, ad namen belli yella wannect-agi, anda-t jeddi, anda-tt jida, anda-ten xwali, anda-ten akk wid iruḥen mmuten. Ttmettaten imecṭuḥen, ttmettaten imeqqranen. Tura ad tt-irḥem Rebbi, ncallah ayen i tɛetteb akken akkit, lehlak-nni-ines, ncallah d win ay icefɛen deg-s dihin deg laxert. Ad taf ncallah isemmeḥ-as ddnub-is, ma yella kra n ddnub i tesɛa. Axaṭer nekkni d lɛibad, lekdeb ad d-nini kan akka, ur neɣliṭ ara, neɣ ur neqriḥ ara yiwen s wawal, neɣ ur nennuɣ ara, kra kan nexdem-it. Ncallah d annect-nni isemmeḥ-as akk ddnub-is. Ncallah ayen i tesɛedda akken akk d lehlak ad s-yuɣal d lḥasanat. Ncallah ad taf ɣef yidis ayeffus. Ncallah ad tt-irḥem Rebbi. Ad wen-d-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa akkit imi tt-id-tettadrem deg wayen yelhan. Ɛṭit ṣṣeḥḥa i uqerbuzi-agi-nneɣ, Ǧamal-agi i tt-iḥemmlen, tḥemmel-it netta, ma d tameṭṭut-is. Txeddem-as les fêtes toujours deg la crèche-ines, tettader-iyi-ten-id ɣas ur ten-ssineɣ ara, mi ssneɣ-ten s-yes nettat. I Rosa, tettruḥu s axxam-is, kul ass trezzu fell-as. Tettɣimi din, ad tekkes lxiq, tettemlil akk leḥbab-is din. I cuisine Zahra Cenniṭ, ssneɣ-tt mi tehlek akkagi kan yemma, terza-d ɣur-s. S-iniɣ ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad s-iniɣ i Nna Sasa, tessen-itt yemma daɣen jmiɛ lḥant jmiɛ, aṭas i mlalent deg waṭas imukan, tehder-iyi-d akk fell-awen. Nadiya, tamaziɣt Musawi, tḥemmel-itt yemma d ṛṛuḥ-is. Tettader-itt-id toujours, tamɣart-agi lbaraka diɣen. Ḥemmlen-tt akk Iwaqquren, At Tqerbust, At Weqbu, At Bgayet. Akk timura, akk anda truḥ, anda wigad i tt-iẓran akk ḥemmlen-tt, tḥemmel-iten. Ncallah leḥbab-is akk ad qqimen d leḥbab-iw nekkini. Ncallah akken i tt-ḥemmlen akken nettat ay ḥemmlen nekkini. Ncallah ttmenniɣ-as ṛṛeḥma, ttmenniɣ-as ṛṛeḥma, ttmenniɣ-as ṛṛeḥma. D ṣṣber, d lkuraǧ, ama nekk, ama watmaten-iw, ama i xwali, ama akk wigad i tt-issnen. Ncallah ad ɣ-iṣebber Ṛebbi fell-as, d aya ara d-iniɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ɛdila, ad tt-id-ɛiwdeɣ syagi zdat akk wid i ɣ-d-yettwalin, ixxamen-nneɣ d ixxamen-im a Ɛdila. Akken tekcem yemma-m s ulawen-nneɣ, s ixxamen-nneɣ, ula d kemmini amkan-im yella gar-aneɣ. D lmuḥal ad kem-nettu, d yelli-s n Nna Ḥuriya, ad yeqqim yisem n Nna Ḥuriya ɛziz irkul fell-aneɣ. Ɣas temmut, mazal isem-is ad yebbeɛzeq, mazal isem-is ad yekcem akk ixxamen, ad yekcem ulawen. Syagi seg Tezmalt, seg uxxam n Nna Ḥuriya Ciradu, i d aɣ-yeǧǧan ussan-agi kan. Ad d-nini ad yeldi Rebbi fell-as tiwwura n lǧennet, akken d-teldi fell-aɣ yelli-s ass-agi tiwwura n uxxam-is. Siwḍet-as ṛṛeḥma akken ma tellam. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur ttɣellut ara. Zuzret-tt i wakken ad walin tajmilt-agi s-nexdem akka i Nna Ḥuriya. Ahat ad tebɛen wiyaḍ ar tejmilin nniḍen, imi tuklal tmeṭṭut-agi aṭas n tejmilin. Teɣli tgejdit n ccna n teqbaylit ass-agi, meɛna mazal, ata mazal Nna Sasa s teɣzi n tudert-is, mazal aṭas n yinaẓuren nniḍen, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is kan ara neḍfer. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi d yinebgawen-is n lḥerma. Tella yid-neɣ xalti Malika, Ɛdila, yelli-s n Nna Ḥuriya Ciradu, Nna Sasa, cuisine Cenniṭ Zahra, tzemrem ad tabunim ar tkuzint-nni-ines ay acek-itt, tella Rosa, yella Ǧamal. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat.